Anya laki din! Nasaya at pasimmangput ka, nanak ko. Ay, pasensya kayo, nanang. Narabyanak manen. Nakitak man jay in my dame a pregnancy test. Asino ti akin kuko iti day jay? Ha? Ninanang mo. Ang mga nunalipatan yung agad-adal iti nursing day ti anak yo. Sampil na ang day jay school. Ay kuna lakit di Una yan, nanang. Danag yun, awan boyfriend ko. Sampil na ang day jay school. Kasta Ay, kuna laki din. Ipamaysak pa'y ti agadan, nanang. Aguray pa'y day ta boyfriend. Sakit laang ti ulo dagita. Dasaya at nukasta anak ka. In my dikla day jay. Tapno magulwan dagiti chismosa dito lugar tayo. Isuka pa'y nga imarites da. Awa na talaga day nga ana. Imalay ti anak nakin kwa na. Nyalakit din ay. Ha? Anya di bagbagkam? Bigbigat pa ilaan? Ngam nagmaya di baggaag mo. Kas kalaguyong, ho? Nakita namin ti may day anak ni Ana. Ni Sheena ngay. Pregnancy test mat a positive. Oo na yun aya. What? Garampingat at talaga day jay. Imbes at di panagadal na kumatiinto na rin na ngam jayla na pan nagpasikog ti inununa na. Ay, garampingat at talaga. Oh my gosh! Ngam sa bagay, kas itinako na, saan anakaskas daaw. Takas jemot ngamin ti inana iti, nasapamot lang ang nagsikog. Iso like mother, like daughter, adi. Hay nako. Sika at talaga. Kung naglagi dinoan niya tumay mo ibaga dito terse na kabigbigan, day talagayam. O na yan, Marites? Anya lagi dinaya? Rabin, ngumita ka lang. Nagmalmalong nga awan ka dito'y balay. Ha? Unay ka matay. Imbes nga gasikaso ka kumamad dito'y balay. Agdalos ka naglaba. Saan mo? Nagaytala mapan makichischismes ang mong nga ramidon. Nagadulakot na imbagamon aya, Danilo. Kasano ka sana ka makaungit? Aggapuha ka dyan trabaho, siyak pa'y tagluto. Aginaw ka nagdalos dito nag. Anya laki di mo tayo. Ala, Houston. Rabrabi nga kung ungot ka. Nakababayin ka dagiti ka aruba, makangkangag kan ka. Apay, maturog kan lakay. Kitrabi na. Anya pala ngay taramidin no sana maturog. Mabit laang, tada ipadamag ko kan ka. Ha? Anya man daytan? Nakita namin ka, tiin may day na di anak ni Ana. Ay na, naggubingan a gumarampingat. Imina at talaga day di asina. Ay na Marites, anya ka din daytan ibagbagam. Pudno nga ro ti ibagbagak lakay. Pudno man unusan. Anya ko mga ruti bibiyang mo, numasikog ti anak na. Di ura piag sikog da nga gina. Anya ko mati bibiyang mo kunak manayin. Anya? Di ka latagulimag, nanyat makit-kita mamapaspasamak iti karuba. Ay, Marites ka talaga. Ngana, maturog kan. Sana day takaruba ti mapan mo ichis-chismes. Salbag ka. Ne, Rabin, nga maada ka ba lang dito terse, si ka Harold. Apay, saan ka kadipay nga gawin? Ha? Ay, kuwa manang. Madamdama pa Adala orayag bi. Oy, amok, nga sino dir orayam? Ha? Nakita kayo idi na minsan, Ada kasinsin na labay mo abalasang. Sino dahi jay? Ay,
Ni Claire manang, kaya na ko. Anya? Ha, anda gaya man kayan-ayat mo. Engam ne, kitam uray makiayan-ayat ka. Ipang pangrunam lata kuma, di pa nagadal mo. Ay, uwin manang. Tane, narigat, ti awan malpas na, panunutan ti gastos dananang, kentatang mo. Oh, si kamat gaya machine na. Anya ti katangam. Gumatangak man iti may sa apak anapkin manang bebang. Napkin? Ne, ha, ay, kunak manuwasikog ka. Masiko, nagkunamag iti day tama nang. Ay, kit na sumatin may imbaga ni Marites iti na minsan nga aldaw dito ay. Ibagbaga na amasigog ka kano. Nakita na kano ngamin, tiin my dame a pregnancy test. Ay, una yan ni Auntie Marites. Talaga at chismosa day dyan, sipod pa'y. Nakakita lang iti positive a pregnancy test. Ngayon may date. Ibaganan asyak ti akin kukwa. Ay, amo matanday dyan. Noon ya't simrag iti panunot na ison. Saan ko ako kwa day dyan, manang bebang? Sample na ang day dyan school. Ay na, una yan ni Marites. Di na pa'y matpan kan nga umuna. Ay nga, napanamatan imbagbaga iti tao. Naalabayan nyo lang ang manang. Awan parikot kanya. Mauray anya pa'y tinuwarwaras na. Kunak tumod kat. Pampanunutak pa'y laang ang pimayson. Ha? Anyat kayat mo asawa na nakaw. Napanimbagbaga ni Auntie Marites iti tattao ama si kugak kanu. Anya? Una nang, sigun kini manang bebang, iso kanu tinapan na imbagbaga iti tattao. Nagubingak kanu ang nagsikog, garampingatak pa'y kanu. Anya? Ay una yan na Marites dayjay. Saan pa'y anagdamag no akin kuko iti pregnancy test? Ngam na panan imbagbaga asi kati masikaw. Ay, una yun dayjay a babae. Sa bagay, hindi pa'y akas jay ti ugali na. Ay una nang, ngambayan yun. Awan parikot kanyak. Uray anya pa'y ti sasawon na dayjay a babae. Ala, kaurayin na ti panagpas ngay ko, sigon iti istoryana. Rabi imot tayo. Gamawang pa'y ta anak ta. Ha? Kasla ka na ayon mo ta na marabyan tong galagawin. Di ka kadimantanagan iti anak ta. Gaputaan mo nan ti aramiden na. Saan akas iti anak ni Ana? Nagpasikog lang. Ubingan. Proud pa'y amang imayde iti positive a pregnancy test. Anya? Amo ni Harold ti aramiden na kunakmanan. Agad adal ana imbag ti anak ta. Iso amaawatan ta kuman no apay akanayon ang marabyan. Ay, sapay la ko mga rugtakas ta. Ala, maturog kanta siya kung ti mangura iti anak ta. Good night lakay, my loves. Apay anarabyan ka? Kanayon kamutan ang marabyan, tunggal agawid ka. Di na nang may. Adalangin na ramid mi jay school. Ay, siguradom lang nga pudno ti ibagbagam Adaya mo ti sa bali papanak. No saan nga iji pagadalan nanang. Malauston. Agi na nakataing ka mga ni kusina. Tapno makaturog kamutan. Uwan nanang. Nanang, ada good news ko. Oh, anya day ta anak ko. Manulaangin abulan,
agradwara kon iti kursok a nursing. Ha, ay nakastaya anak ko. Ay nakaragrag sakak man iti dayta nga imbagam. Kamaudyanan na kat makagradwar ka laengan. Hunanang, ay, sigurado amas daaw ton dagiti tattao ken ka. Taapay ko mananang. Wen tati amuda ka masikog ka nga umadaning ti panagpasngay mo. Una yan at chismis ni Auntie Marites. Anya lakit din ayan. Ngam ala, never mind, nanang. Oh, apay akas ta tilangam Harold. Ada parikot mau? Nanang, Apay, ibagam ngamin ano ada parikot mo. Tapno ammo minuan niya dayta. kwa nanang. Nakasikugak ngamin iti balasang. Anya? Pakawanan na kumananang. Iso ti parikot ko ita. Kung ti may sapay apakariribukak. Duada ngamin nanang. Anya? Duada, ana si Kugam? Nanang. Balasang ni Maysa. Kung single mom ni Maysa, bakit nga amang siya? Anya? Ay, unay kamatan Harold. Anya, day ka anastrak mo? Ay, kung naklakit tinoy gagaad mo, ti panagadal mo. Ngam saan magdaya? Pakawanan na kumananang. Ngam sana ka makagraduar. Gapot sana matasimsimbrak iti manwa bulan. Anya? Aming nga allowance ko nga ititid yo. Itid kumot ki ni Jamaica. Kasapulan na ngamin ti kwarta ita. Nang runa iti pa nagpapacheck up na. Anya? Ay, una yan ti kastoy lakay. Kunaklaki tino agad adal anay bagti anak ta. Ngam saan mo't gayam? Anya. Apay anak ko naman na ita. Kat no nagpudno kanyak itay lang. Ha? Nakasikog iti balasang. Kan saan lang aday ta. Duwadaan na sikugan na. Ha? Malaksid iti balasang a girlfriend na. At dapay ti may sa single mom. Anya. Ay, jakon ang muno niya't aramidak lakay. Sayang dagiti amin agastos kan kwa na. Kunaklakid din o ti panagadal natin into naran na. Saan maggayam? Anya. Una yan ti kastoy. Kat sa dinutayan na. Ay, pimanaw. Mapan kano diyan ti girlfriend na. Mapan na kano kaduaan ang mapan agpa-check up. Salbag iti ti kastoy. Manang bebang, umay kayon to iji balay minu Sabado ha. Ha? Anong meron, babaita? On Wednesday will be my graduation day. Kat inton Sabado, at damot basit sagana apag sasangwan ijay balay. Oh, I see. Itabay lang, congrats, Sheena. Agyamanak, manang bebang. Mala, nauray sa anak amang lukat dito tersena kitun Sabado. Umayag to tumulong agluto iya balayo. Ha? Ay na, agyamanak unay, manang bebang. Oh, awan na nyaman na. Basta sika, babaita. Ang mga nawan, di ba pa naman no Sabado, Mari? Awan mo't mari, apay ka di. Mapantan to iya balay da kumari, Ana. Blowout ni Sheena nga anak na. Graduation na iton bigat. Anya? Graduation nga ibagbagam. Masikog mo't ni Sheena, saan aya? Kunak ano, madani pa hindi pa nagpasngay na. Ayaw na yan dahil tayo chismis mo, Mare. Saan mo damasikog ni Sheena? Agraduar nga rudan. Anya? Sika lang may tinakaibaga iti dayta, gapo lang iti positive a pregnancy test, anakitam idi nga in my day na. Ha? Siyempre,
nursing ti kurso na. Iso nga adalin da talaga dagiti kasjay abambanag si kakadimat. Ay, managipapan kamat ngamin unay. O itagraduaran jay kunam amasikog. Ala, mabandan to makibalanit inton Sabado. Ay, sana all talaga. Sana all, kunakmanan. Ha? Papayakasta mo tinti bagbagam. Sana all ka, sana all. Kas kalago uyong. Sana all, ane? Aggraduaron ti anak. Ha? Naimbag pa di anak ni Ana, ni Sheena. Aggraduaron iti nursing. Nakariknak iti bain iti naamwak. Aggraduar gaya mo ti imbagbagak iti tattao ang masikog. Kapo iti positive a pregnancy test nga impost na iti Facebook. Anya? Ngam ti anak ta, nga impagarup ta nga agad adal ana imbag. Nakasikog iti uray ladwa a babae. Nga isukit iti parikot ita. Salbag kide. Baita, malang ipapan ka ngamin. Di ka pa'y napanagnagan. Nung napan mo kit din in chismis. Anya nga ita, si kalakan nga rod tinakababain ita. Nyalaki din bakit? Ay na, naimbagtan ako umay ka, kumare Marites. Di ka mulay nayabanan nila kay mo. Ha? Aywan mari. Imaya ko na, oray sa anak nga inawis. Naibaga lang amin ni Bebang kanyak, iso nga imayak latan ah. Si Kaki Dimod. Umayak kumay din na minsan pa'y nga aldaw ije balayo. Isu na laeng tamakumi kumak anang isagsaga na itinasken ang maisagana. Ado ti inubrak dito'y balay, maray. Saan ka mo ngamin amaranranaan? Kasta ka di kumari. Ala ingkay ijay ayan dagiti makan. Mangantayon, ipagpabalayo ka dilatan. Agyaman na kumari ah. Ay wun kumaray. Thank you Alam mari, inak nga rudan mangan. Nay, nagawi doon dagiti tattao. Ngam naudi ka mo dito'y maray. Ayuhan mari. Ingagarak at talaga tinagpaudi. Takayat ka kumakasarita. Ha? May papanitian niya, kumare. Kwa. Kinapudno na kat mababainak itakan ka. Nang runa iti anak mo. Ha? Nalpas anapan ko in chismis ti anak mo. Imbagbagak iti tattawa masikog. Kung gumarampingat. Kung saan mo't gayam. Ay, mababainak ka talaga, mari. Nanya kalakit din ay amare. Awan day jay, si Kaki Dimod. Nakarkaro man tibain ko ita. Gaputa naggraduar ti anak mo anapan ko in chismis. Idinto ta ti anak ko. Saan? Ha? Saan, mari? Gaputa saan namot ngayon gaud ti panagadal na. Ti dakas na. Nakasikog pa iti babae. Babae? Wan, mari. Dua babae ti nasikugan na. Isu akas ta unay ti bain ko kan ka. Gaputa ti panangichismismis ko iti anak mo. Ti anak ko mo tinapanan na. Sumalagaya makundi pa udi kay jabalay damari ana, takinasarita. Kwa, wan mare, nagkidawak ka talaga iti sorry kan kwa na. Tamarunawak mo tan iti bain ko. Ay man, naimbag man dadabay ti panagbain anarik na mare. Kung naglagi din agnanayonan nga awan babain mo. Ay, si kakit dimot mare. Ay, mayat na dyan nga inaramid mo, mare.
Nagsorry ka, iti pa nang ichis-chis mismo, iti anak na, iti saan na pud mo. Ay, una yan na biyag aya. Uwan nga rod, Mari. Mababain ako na talaga. Ti anak ko matinapanan ti amin at chismis ko. Iso man, iso nga agpanunot ka ng imbag, sakbay nga giwaras ka iti istorya nga awan mat, ti kinapod nona. Mawatam, ha? Anya lagi din aya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Ina. Mabalinay, nanang. Mabalinay. Anya ti mabalinan, Maksimaw. Mabalinay ngila ko, dagiti baboy kaw. Agsapol kan iti bayar. Inak ibaga kin ni ganay, tagatangan ng ti baboy kaw. Sambutag tanangina ita ti presyo ti baboy, nanang. Nalamapan kan, tapno maidispos mon dagiti baboy mau, Maksimaw. Apananyaw, Tata Maximaw. Agpadaya kayo, may. Mapanak ije balay da ganay. Ilako ko, dagiti baboy kaw. Istawng. Ada na panan ni ganay, Tata Maximaw. Ha? Sa dinaw? Nakitak itaya na pan nagpastor ka dagiti kalding na. Aya. Way, Tata. Amangan numabayag pa'y dayjay nga agawid. Apay anak ko nam dayta. Istawng. Nagkabalay kayo aya, kiniganay. Tapno amom dayta. Kit no naganak di talo akalding na. Isotes asikaswin na di kalapaw na. Aya. No kayat mo, ang kalangin surutan na di kalapaw na, Tata Maximaw. Ay, urayak lang na makaawid ije balay na. Nagadayaw ije kalapaw na. Ay mabanuga ka magnaa. Sumrek ka pa'y nga rod dita balay, Tata Maximaw. At dalibin ko nga harak dita. Arak, ay, halaman nga raw. Istaw, agsyat ka man. At kung yun ti, bayad dagiti, dua ka baboy mo, Tata Maximaw. Ay, agyaman na, ganay. Nakachamba kayo tinapinta sa presyo, Tata Maximaw. Wayne, nagadungag pa iso tinaglakwak, ganay. Nagpuskol asag sa sangaribaw. Aton aday ta ang pag-inom mo iti arak, Tata Maximaw. Ay una, nawadwad day tuyain apagsukmaon. Malangaron, panawan ka nga rudan, Tata Maximaw. I-deliver ko mo iti sa bali at tao, ti ginatang ko king kaababaw. Kapampanaw mo ni ganay, ang imatang itibaboy mo, pare Maximaw. Ay, Wayne, pare ko tikat. Kasla kwarta na itahaig igamama. Kita lang aro din a kwarta. Ibagampay lang akas la kwarta. Kayat mo, nga agdoble na itahaig igamama kwarta, pare Maximaw. Agdublay. Ay, kayat ko pare ko tikat. Nukas na nga raw, tumngag ka, iti ibagak. Anya teramiday, tapno agdublay. Yasidag mo tilapayag mo, tayarisaas ko king ka. Adtoy, tilapayag kaw. Pare ko tikat. Sigurado ka? Pare ko tikat? Wain, pare Maximaw, saan lang agdublay? No di ka agtriplipay. Mala, ikuyog ko ni Staw. Imbagla bodyguard kaw. Pare ko tikat. Sanga ribaw. Dua ribaw. Talo ribaw. Upat ribaw. Eh, Maksimaw, bilbilang matay na kwartam. Way, nanang. Igatang kuntumanan iti buryas dagito ya kwarta. Kano nangin ati boryas ita? Kurang day taupat aribaw, abilbilangam. Ay, jak pa'y mitnalpas na nagbilang. Nanang, medyo nawadwad may tinaglakwak iti dua baboy kaw. Nan, ikanak man mat iti kwarta, Maksimaw. Pangaramatan nyo iti kwarta. Katigatan ko iti sidaan na Madapay mo si dain ta ije ref. Ada ayamot rifta, katawan mat. Awan aya. Ay kunak no adda nanang. Mangtad ka, tay nakagudong. Anyat gatagan nyo aya, ije tsindaan.
Masapsyapol dito'y balay. Awan sibuyas, awan bawang, awan laya, awan bugoong. Kaila dumawatayin kada kiti ka aruba. Sayang lang ti kwarta, apaggatang yu kada kita, nanang. Di mo pala ibaga no di mo kaya timangtad kanya kiti kwarta. Igatang ko iti Boreas na gito ya kwarta, nanang. Yak kayat na makisayat. Anya? Agdublin to na ita kwartam no mapantayo iti palutan, pari Maximaw. Sigurado ka, pari kutikat? Wait ko naklakaruday, paray. Ada kontak ko iti unag ti palutan, jay mangabak ang manok ti tayaan tayaw. Talaga? Kasulawan pa nagtalik mo kanya ka. Mala, mapantayaw, kadwatan ni Istaw. Ay, basta sigurado ti bagbaga maparay. 100% asigurado ti bagbagak, paray. Sigurado ang magustuam ti papanantayaw. Ha? Naragsak niya, paray. Hinagalas, di mo bagay. Ano ti saan ko abagay, nanang? Day tabado ngayon suot mo Saan mo't apang ruwarday ta? Ay, sa anak mga agpapugi iti papanak, nanang. Sa dino ay ati papanam ako nam. Pagkwartahan ti papanan may, nanang. Pagkwartaan? Wain, kwarta ti sangpit ko inton rabe. Nagganasan nga ino kasta? Ay ikan nagtuman nga ron iti kwartak. Tapno kay kayat ka Wain, nanang. Mala, inakaw, tadagasag pa ni Istaw, iti balay na. Stong! Stong! Ayan, Mau! Stong! Adda ka kaday? Adak dito'y Kasilyas, Tata Maximaw. Umayak man! Sumrit kalatan, Tata Maximaw. Nakasiramot tiri daw, Mau. Sana nakatrang ka ta. Basta lukatamlatan. Mala, kartangam nga ron dita Kasilyas, tanapatag ti bagaking ka. Anya ti bagayo ayang, Tata. Ikuyog ka, iji palutan. Anya? Ay, awan mo pagpalot ko, Tata Maximaw. Siyak ti makamaw, basta sumurot ka kanyak. Kaano tama pan nga eh. Inton malam, sa pulin tayo dyan, ni pare ko tikaw. Pagkwartahan da ito, yapapananta, Istaw. Nay, beer house mo tinapanantayaw, pare ko tikaw. Wait, tumagas tayo lahag nito'y beer house, pari Maximaw. Mag-relax tayo, basay. Wow, nagpipintas na iti babae dito. Tatakot ikaw. Ino? Ay, mabit lang. Kaya bak niya'y sukik ang babae. Ading! Umasidagay. Hi, darling kutikot. Hello, mate. Ading. Kaya't ko lang ngayam amoking ka nagiti kakadwa. Kasta ka di tata kutikot? Pari Maximaw, iso ni Jenny. Jenny, iso mate ni Pari Maximaw. Nice to meet you, Tata Maximo. Tatakot ikaw. Siya ngay mo. Iyam amunak mo ta. Ay, aguray ka, Istong. Jenny, iso ni Istong. Istong, iso mate ni Jenny. Nice to meet you, Istong. Nice to meet you, mate. Ading Gini. Agtugaw ka, Jenny. Agurdal ka iti kayat mo kanan, kan inuman. Okay, Tata kutikot. Pari Maximo, aginom tayo pa ibiit. Kadwa tayo ni Jenny nga ginom iti ara. Ay, kid, uwi na, pare ko tikaw. Ay, nagganasin nga, italaang manay na makaapayak, itinapintas ang babae. Ay, sa bali mo gaya mapalutan tinapanandaya. Agpili ka iti kayat mo, pari Maximo. Waababay tada iti stage nga agsalsala. Sa pula o sa putay. Ay nga, sa pula sa puti asasawam dita paray. Iso ti color na iti underwear da, paray. Agpili ka iti kayat mo dita. Nasyakaw ti bagamaw. Siya ngay mo. Tatakot ikaw. Agpili akadimot tayo. Why, Stone? Ako ang bahala. Ay, kukwak jay nakapula. Tatakot ikaw. Kukwak mo tayo, jay nakaputi. Ay na, nagganasay. Sige. Payabak ida, kalpasan, ti panagsalada, tapno at partner yaw.
kadwam, tata kutikot. Ha? Ay, kaslasan na pa'y mo't anapartag, Jenny. Pare Maximo, Apay, pare kutikot. napartag kayo kaday. Ay, saan pa'y pare? Kabailan mi pa'y kini istong ti uminom iti arak. Wen, tata kutikan. Kabailan mi pa'y ti uminom, iti arak. Nukas na nga ron, agurderak pa iti arak. Waiter, mangyag ka ba iti may sa case nga arak ito'y? Hey, awan mo din dagiti babae. Kakadwa tayo nga agininom, pare kutikot. Ha? Unang peso. Di namutan nagsubli dito'y table tayo. Uray ni Jenny, katibal tayo. Awan mo ten, tata kutikan. Napala siguro nag-CR ni Jenny, Istong. Hey, nagado nga arak, tinorder mo, pare. At ti kwarta ma. Basta siya, ti baka mo, agiinom tayo lata, pare Maximo. Nagurdarak pa'y itipulusan tayo. Kasanungay pare. Yan, sabi sin, kapalan ti mapan makipalot. Ay, di mong pagparikutan na ita, pare Maximo. Di napatag, nag-enjoy tayo ita dito yung beer house. At nababae, akatibol tayo. Sa bagay pare. Doon kaya't mo pa iti magitibol iti babae. Ipagablagan niya, nagpayapak, pare. Kaya't kumuti, babae, tata kutikan. Ay, una, Istaw. Ikan kamay, tapno saan ka amalungay. Sa bali man na babae, ti pa umayak ito'y tibol tayaw. Abay ngay, tata Maximo. Nagulimok mo ten, dito'y berhas. Awam mo ten, dagiti nagado at tao. Nagpaisa. Kaslada talangay, ti tao dito'y pag-iinuman, istong. Napanan ngay ni tata kutikot, tata. Nakariing kayo matgayam, tata Maximo. Naiturog mi gayam dito'y lamisaan, Ginay. Ayan ni pare kutikot. Imunan anagawid. Ay, agawid ta mo ten, tata. Ay, wine istong. Igarigatan tati tumakdal. O saan kayo pa nga agawid, tata Maximo? Bayadan nyo pa, dagiti ininom yun. Anya? Ay, isa na da kami tiyagbayad, Ginay. Ni pare kutikot, ti mang bayad, iti bill may dito'y pag-iinuman. Da kayo kano ti agbayad. Iso nga imunan anagawid. Anya? Ay, impasubon na kung ti awanan bay na pare kutikot. Kat manungay ti bayadak, adeng. O, ato ti listaan. Inyawat kanyak itay ti waiter. Ay, nagdakil ti bayadak abil may, Ginay. 15,000 amin. Wan, tata Maximo. Sabali ti bayad dagiti babae ngayon table yo. Sabali magdagiti drinks da. Anya? Ay, naspak, tata Maximo. Binudol na kalaki dahil ni tata kutikot. Ay, agsaga na kanya kawanan ba yun pare kutikot? Agsaga na kanya. Ay, awanain, nanang. Awanain. Anya ti awanan, Maximo. Di kwartak akin si Mila. Nabudol. Ay, Anya, nabudol jay kwartam. Asino tinambudol kan ka, Maximo? ni pare kutikot, nanang. Nagurder iti inuman mi nga arak. Nangala pa iti babae ngayon table may. Katsak tinagbayad. Ay, awanain. Nay, kasano pa'y itan? Di mon makamat ni kutikot. Napana ni Jepangasinan. Tiyawanan bain. Binodol-bodol na lang. Tapno makainom lang iti arak. Ay, leksyon kan kadayta. Apay nga minamamati ka dagos kadagiti bagbagana. Nanang. Ay na, Maximo aya, agnakam ka ita. Sayang di kwarta abayan dagiti dua baboy mau. Ay, nanang. Ay,
Anya pa'y nga iti gatang mo iti burias nga ibagbagam. Gumatang kalaangin iti pigibang kapagurnungam iti barya. Anya, Di naktupay maikan iti igatang ko iti sidaon ta. Aw, anya ga ita tinapasamak. ay, Napanlang iti arak kan babae iti kwartam. ay sayang ti kwartak, Nanang. Sayang. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Agrobwat akon, Dodong Lakay. Sa dino ti papanam, Juana bakit? Naa, saan ka di nga imbagakan ka nga agpalingki kami ka ni Kumarik a Miriam ita? Agpalingki ka lang, ngam kasta ti bag mo. Un ata itugot ko amin akwarta kan pasbuk ta, Lakay. Agraman ATM ta, itugot ko matan. Anya? Ayan niya kalakit din aya, Lakay. Di ka madanagan, ta saan ko matagastusan amin. Itugot ko lang, matijay ili. Day takit bakit? Saan mo nga usaran? Hanggang masapol nga itugot mo pailaan. Basta, itugot ko dagitoy. Tapno at damot at ikargak iti shoulder bag ko. Kasano no madukutan kay Gilay? Awan pagdanagam, Lakay. Saan to na mapasamak day ta? Imposible ang madukutan na. Ada akon Mari Miriam. Pasensya kan ano, itaak laang. May nga orasan nga agur-urayak dito yung marijuana. Pasensya kan amare. Ay, nagadong kami ti salsaludsodan ni Dodong. Siyak laang nga ati mang bayad iti platim. Tapno makabawi akan ka, Mare. Adda ka di kwartang marijuana? Anya kalaki din ay Mare. Siyak pa iti kunam. Sana ka maawanan iti kwarta? Oh, kita am tilinaon ti bag ko, Mare. Oo. Dayta, oo. Wow! Pasbaw kan ATM matilinaon ti bag mga marijuana. Awan, pasbuk kan ATM mi kanila kay ko, ti makitkita, Mare. Dakkel siguro ti savings yung anya, maray. Ay, katuwa na, Mare. Ay, dakkel talaga ti savings mi kanila kay ko, ijibang ko. Asidagtan iti palingkay, marijuana. Ado ka di tigatangam? Ngun, Mare. Abastum iti dua alawas ti gatanga kita. Agawaan tangarod ti magna. Tapno makaawit na sa pamaray. Magandang araw po sa inyo. Ako si Rendel. May ilan po sana akong itatanong sa inyo kung okay lang. Kailangan ko po kasi ito sa aming survey. Anya ti imbaga na, maray. Jakmat na awatan. Adalaang ka sa lutsudin na kadata, Mare. Agsurbi ka nung mat. Survey? Wan. Uy, agtal na ka pa'y tasyak ti makisarita kun kwa na. Sana bali. Taamok mo ti agsao iti Tagalog. Ano po ang itatanong nila, sir? Nagsasagawa kasi ako ng survey tungkol sa financial literacy, ma'am. Itatanong ko po sana kung may bank account po ba kayo o nagsisavings po ba kayo. Ay, opo, sir. Sa totoo lang, dala ko po ang aming passbook at ATM na magpapatunay na may savings kami. Saglit po ha. Kunin ko mula sa aking bag, sir. Pero war mo mat nga agpayson ti pasbook kan ATM yung maray. Una yan, Mari Miriam. Sumurot ka pa'y kanya. Tagsarita talaang biing. Among kadiday taaw, marijuana? Saan, Mare? Yung magsurveylaan kanumot. Iso adin ako malapdan. Una, ngam kita man tilanga na maray. Agrup-ro pamot nga scammer. Anya nga itamu tayo. Ang mga numudos na lang dayta. Si kakit dimot, Mare. Saan mo't siguro? Kita lang amaray. Narigatang. Uy, abang ano ibagbagam laang dayta. Gaputa awanti. Ay na, marijuana. San arumbang ay palastong mo ti ATM kan pasbook yu iti asawam. Kasano nga raw, no paginteresan ti scammer da kita.
Anya kalakit din aya maray. Kontra ang laamin nga aramida. Madanagan lang para kan kamaray. Narigat ti maiskam. Siya kundi makamo iti bagik maray. Di nakpakadanagan. No kayat mo ay kat kumunakan nga agpalingke. Di na kun pakibyangan pa. Rendel, pasensya ka na sa kaibigan ko ha. Hindi kasi yun nakakaintindi ng Tagalog eh. At saka wala siyang passbook at ATM. At saka hindi niya masagot ang mga itatanong mo sa kanya. Okay lang po, Ma'am Juana. Saan na ulit tayo, sir? Dala ninyo ang inyong passbook at ATM? Tama po ba yun? Oo, sir. Ito, oh. Ay, wow! Pwede po bang makita at mahawakan ang inyong passbook at ATM card, Ma'am Juana? Bakit naman hindi, sir? Maraming salamat po. Ay, malaki-laki na rin palang savings ninyo, ma'am. Oo, sir. Kaya, makita yung dakkel at talaga ti savings may, sir. Nay, si kamot ti lumabas iti paraangan may Miriam. Nagapuwa ki palingkay ang tirusain. Ni Juan na ngay, saan ka di nagkuyog kayo ang nagpailay? Wang, nagkuyog kamay. Ngam nagpa-interview pa nga man ti anak yaw antay. Interview? Unang tay, adda nga min tinasalaw mi ijay dalan nga agsursurbay. Ngam, kasla scammer mo day jay. Jak man amukin ni Marijuana antay. Ipalastog na magdagiti ATM kan passbook dakin nila kay na. Anya, day tatipod no antay. Di namot ngamin kaya't apanawan mi day di arendel nga agropro pa nga scammer. Ay, anya lakit din day di ahwan na aya. Kaslasan mo nga agpampanunaw. Wala ba kay, adakon? San pa ang naghawid ti asawam do daw nga nakaw? No saan pa yan nagawid? Sa dino ngay nga tati ayan nananang. Adda ka no kinasarita na ijay ilay anakaw. No husto atin ang ikaw. Adda ng sorbay kan kwa na. Ay, sa pa yung tugot na ti passbook kung ATM na. Ay na, pasensya amon ti anak kaw dudong. Ay na, pasensya amon ti anak kaw dudong. Hindi pa'y mo't nga ibagbagak. Asaan unay nga agpalastog. Kaslaawan mo ti mangmangag na. Kasanulangan no. No anya dudong. Ay, amangan mo no matumpungan na ti scammer. Kat itin na ti passbook kung ATM card may. Ay, nasken na makasaritak ti asawa. Nasken nga agsarita kami kani Juana. Apay narabyan ka, Juana? Di mo pa'y sungsung-batan dagiti awag ko. Nakapsot ti signal ko itay. Apay aya dudong. Sa dino tinangikargam iti passbook kung ATM card ta bakit? Anya kalakit din aya. Katagda dito yung bag ko Ay, kunak lakid din. No anya? Kunak ano yung palastog mo manan, wano amang ano yung paiggamukit diti sa balay. Ay saan mo ta? Inpakitak lang iti nagsorbi kanyak itay. Anya? Inpakitak lang mo? Saan namot nga inala? Ay, nawa na bakit? Apay nga impakitang pailaan. Kas ko nakita yun. Kinita na laang mo. Kas tao na iti bilib na kadata. Idi nakita na adakal ti ornong tadudong. Ay, Jack, amukin ka bakit? Kaano pa yan nagrugi ti uyak ni Nanang, Juana? Idi pa'y napalabas alawas Anya nga tanong ipa-check up mo. Kisa yan pa lang ti savings ta. Tapno da pagpa-check up ni Nanang. Sigurado ka Anya laki din aya, Juana, bakit? Okay lang kanya ta ni Nanang mo muti mangusar. Ay na, agyaman ako unay dudong. Awan na nyaman na bakit? Agsagana ka nga roday, taing kag-withdraw. Nas ka na makagatang kayo ti agas ni Nanang. Tama nga no, kumaro ti rikrik na. Abay ngay, awan mo tin maiwithdraw iti ATM mi kanila kay ko. Ni, zero balance mo ton. Ay, saan ka kadipay anak ka pag-withdraw ko na anak ka? Ay, itay tapay anak katakder ditaw. Sapay nakapudpudaw. Ay. Mabit lang Nanang. Maminsan pa'y, ang mga no nagkamaliak lang dito ATM machine. Imposible na ibus ti savings mi. At sa anak mo't anag-withdraw, iti napalabas sa lawas. Uray ni Dudong. Saan mo't anag-withdraw?
Ay, Juan na anak ka. Okay ka kanilaan. Owen. Okay, akla ang nanang. Nadadahol sa amot ng dahi ang machine. No awan ti ma-withdraw ta. Okay lang kanya kanak ka. Hala, agawin ka lang ang cosmetic clinic ita. Mabit lang nanang. Last day to yun. Sa anak pa ang makapag-withdraw. Agsubli talangan iji balay. Kunat na yung pa-check up mo ni nanang. Adda parikot, dodong lakay. Kanya ti parikot. Zero balance mo ti savings ta. Awanan maiwithdraw. Kasano nga awan kit no? Kay bang-bangkok lang, ti bayad tinatang itinapalabas alawas. Awan nga roden, dodong. Kanya lakit din aya bakit. Makapadanag kamay. Amang ano nagkamali ka laeng. Nakitak nga rod. Zero balance. Mutoy man, tasyak ti mang ipadas. Inulit-ulit ko pa'y. Yung talaga nga awan. Agpudno ka man kanyak bakit. Asino tinagsurbikin ka, di nagpaili kayo ni Mari Miriam. Nirindel, lakay. Impaigam mo kadikan kwa na ti ATM ta. Saan mo? Sa dino nga rin tinapanan ti urnong ta. Apay ngay asyak ti pagsaludsodam. Jakmot nga rodam mo. Para magkalaunay, iso akasta tinapasamak. Di kag pabaso lakas ta. Tawan ti amok. Kasano no scammer gayam ti ko naman nagsurbikan ka. Ket iso tinang withdraw iti urnong ta. Ay, saan mo't siguro, lakay? Ay di kagsaw iti kasta. Tawan sa bali ang makaamoy ti password day ta ATM mo. No di laang data. Ket no imbagam ti password day ta ATM ta iti nag-interview ken ka. Ay na, jak amuken kan. Uto-uto kan to mga men. Anya din nadamag ka. Ana-scam ka kanaw, marijuana. Jak nga rodam mo, Mare. Awan mo't ten karga ti savings account mi. Ay sus, amangan mo't no adda sa bali anang withdraw. Naglaing damot unay no kasta, Mare. Adda kanyak ti ATM card mi. Ngam, nakapag-withdraw dalat ta? Awan ti ATM ka. Ngam kas mabuyak kun mga gu iti nyaws. Posible ama-withdraw ti sa bali a tao ti kwartayaw, Maray. Kasano ko ma? Malagip maw, idi adda ti nasalaw ta nga agsursurbay ijay ilay. Anya kalaki din aya, Mare. Anya kumamo ti connection na dayjay iti ornong mi ama pupukaw. Ay sus! Amangan mahit no adda na dakamat mo kenkwa na a private information maw. Ket iso ti inusar na. Iso an na withdraw nan ti kwartayo, Maray. Kasano ngayon day ta? Awanan ti urnong ta. Pasensya kan, dudong, lakay. Mano a kwarta tinapukaw ga po iti kasta nga aramid mo. Swildok day jay iti mano a bulan. Ita impaiskam mo. Jak mo't amo akas jagayam ti plano ni Rendel. Kunak ano sorfi laang dayjay, lakay. Ti ibagam kidde. Para magken uto-uto ka ngamin. Nilakay mo't. Nilakay mo. Sige man. Kasano ang maisublim tinapukaw a kwartata? Makisarita akit bangko. Panagkunam ket nalakalaang day ta? Ay, napasensya ka na talaga. Jak pulos among ang dagayam ti kakasta amutos. Damag ko ang naglukat ka iti baro a savings account, dudong lakay. Pudno day ta. Ngam saan kon nga ipaigam ken ka ti ATM card. Narigatan. Ang mga no ipa-scam munto manen, tinagrigrigatak. Saan itaan, lakay? Ay, nakapagdesisyon ako, Juana. Saan kumamot akasta Among bakit? Dakil agatan tinapukaw gapo iti kastang ugalim. Agasem ngay. Tamapan mo gayam ipalpalastok ti maipapan iti urnong ta iji bangko? Wan lakay. Talaga nagbalbaliw akon. Ay, pasensya kan. Ngam siya akong ti mangidulin iti passbook kun ATM card ta. Ketsi ka. Sapulan no sa dino ti ayan dayja arindel. Tapno isubli na ti kwarta tinakaw na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insura ni Atara Maray, isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.